Hoy les voy a mostrar mi colección de slime. Sigo con esta ropa porque me he bañado. Bueno, porque yo duermo con este pijama. Y pues les voy a mostrar rápido para que no se apague. Miren, este es tipo color salmón, chicos. Miren, ahora no hay nadie que me hable ni que me moleste, ¿vale? Mi favorito, porque se llama mi canal Mía y Fabri Diversión, está todavía durmiendo. Acá está durmiendo. Ahí, así. No les quiero mostrar porque no lo quiero hacer pasar vergüenza. No es por eso, sino es porque duerme muy mal. Miren, este es lila, morado, lila, azul, no sé, pero en la cámara se ve tipo azul, ¿verdad? Pero acá en la vida real se ve como morado o azul. Yo creo que para ustedes se ve azul, pero sí, es morado. Miren, ay, se ve de otro color en la cámara y acá se ve lila. Estoy grabando para nuestro canal. Les estoy mostrando los slime. Ustedes ven azul, yo no. O sea, miren el bote, miren. Sí, también ven, pero no es azul. Vamos por el siguiente, que puede ser verde agua, como yo pienso. Mientras le voy a ir contando en cuántos años tengo y eso, 10 cosas o 5 sobre mí, ¿vale? Y en otros videos voy a estar convenciéndole a mi hermano que haga el video de 10 cosas sobre mí mientras. 10. Y después 15, después 20, después 25. Si quieren el tag sobre mi hermano, dale 50 likes y 100 suscriptores. Hermano, ¿puede dejar de hacer eso? No es que está haciendo las necesidades, sino es que tenemos una broma tipo de cuando te sientas, o sea, sí, eso, así que perdón. Este es mi favorito. ¿Ustedes ven slime? Pues yo no. Pues acá no hay slime. ¿Vieron? Pero vamos a hacer magia, ¿vale? O sea, hice bien así para hacer magia. O sea, trae este para que yo se con ella. No trae el slime, ¿cierto? Pero así se le tienen que hacer para que salga el slime. Vamos a echarle un poco de me ha pasado. Mi hermano quiere coleccionar muchos slime. Pues sí. Espero que no veas este video. Oh my gosh. Oh my god. Hay que amasarle muy bien nomás. No es que no, hay que amasarle muy bien. Porque esto es agua, o sea, nada más. O sea, este es jabón y agua. Vamos a... Si quieren ver
Bueno, le voy a ir diciendo sobre mi vida. Mi nombre completo es Mía Ailén Romero Jiménez. El de mi hermano es bueno, no lo voy a decir hasta que lleguemos a 50 likes y 100 suscriptores. No la voy a hacer. Yo tengo 9 años y ¿cuánto llevamos? 2. Y soy de Paraguay. No sé nada el inglés, pero más o menos dice I love you. No sé más, pero pues sí sé más. Bueno, vamos a seguir con el slime rápidamente. Yo voy a hacer rápido. No es que voy a poner en cámara rápido, ¿vale? Yo voy a hacer rápido. Sin hablar así como cámara rápido, más o menos. Estoy grabando. Me he puesto. Vamos a dejar de poner esto. Si me veis un día hablando en un idioma que ustedes no entienden, porque es que nosotros tenemos un idioma inventado con mis primas y eso que hoy no les voy a poder. Porque se van de viaje en Semana Santa, pues yo también me voy, pero jueves, ¿vale? Y nos vamos a quedar a dormir con mi abuela. Mi mamá viene otra vez a mi casa. Mi hermano puede grabar métrica. En secreto. Es que yo no quiero que grabe muy solo porque no es bebé, no. Porque va a decir boludes en la canada. Pues no me gusta eso. O sea, yo soy una niña. El niño debe ser otra cosa, ¿vale? ¿Cómo les vamos a poder llamar su sobrenombre a ustedes? A ver. Divertilandia, no. No, porque el conocido Mía y Fabri Diversión. Hola, diversionista. Voy a sacarme una foto. Y sacó la foto. No tengo Instagram, no tenemos Facebook. Yo tengo like. Él también, pero no sé cómo es like. ¿Vale? Mío es Mía y Mini, todos juntos. Él no sé. Él creo que no quiere. Oh my gosh, una burbuja. Sí, este se estira un montón. Miren chicos, oh my gosh. Hermano, ¿quieres ayudarme a grabar video con el slime? Fabri. Pues sí. Voy a ir mostrando, pero con mi hermano voy a mostrar más, pero más divertido, porque yo estoy aburrida acá. Y voy a enseñar con el más divertido, o sea, con diversión y eso, ¿vale? Y hasta ahí el video de hoy.
Y vamos a hacer la segunda parte con mi hermano. Si es que le dan muchos likes y muchos suscriptores. Bueno, y espero que les haya gustado el video de hoy. Si es así, dale muchos likes, suscribiros al canal y besitos. Chao, los amo.